Cingtak zong kidutuat thei kha lo tawh inah, tute mawhmaina na tung khut ngen masa hi. Hih building pen 2004, kha 4 ni 8 ni inah kipan inah, tu hun lai inah Upa Ze Thawmte, Pa Ti Thangte pawl in hong makaihsak inah, hih a munte amau tawhsak a, siangsum hamsatna om toh manah, tawl khat kum khat khial bang kihawl inah, tu zawh ciang kum 2005 kum tawp lam ciang inah kipan to lele inah, hih ciang Upa Ngin Khan Zo te pawl, Upa Dam Khan Ngo te pawl ahi zong, tua building committee te ma kila to lele inah, hih ci inah bul kipan to lele hi. Tu zawh ciang inah hih building pen mimal tekin phattuam ngaihna nakpi tak kinei ahih manah, mimal tungah Upa Ngin Khan Do te pawl, Upa Dam Khan Ngo te pawl, Upa Ze Thawmte te pawl in amau phattuam ngaihna tawh mimal tungah huhna ngen tukawi inah, 110,000 val bang amau phattuam ngaihna tawh ci bang inah ngahsak inah, hih tu amaute tungah building committee min ah lungdam thu ka puak ahi. Tua ciang inah, hih inn lam tawh kisai inah, a sung bawl dan ahi zong inah, plan om men lo ahih manah, a sung pen hih ci inah, zuman a semte le keu a semte pawl hih ci ka sep hun bang inah a ni a ni inah kikum to zel mah inah plan om sai lo manah, tu inah a sung dei li kibawlna, room li inah kibawlna, a let lam pen hih ci a dung pi 30 hi inah, a vang pen pi 24 hi. Tua ciang inah sum pen hamsatna kituak to zel ahih manah, EC te tungah hamsat thu kipuak to zel inah, ciang EC makaite phattuam ngaisak inah, department te tuam pan inah sum zat ding hong phalsak inah, tu ahih manah building, EC makaite tungah zong building committee min ah lungdam thu ka puak leh hi. Tua ciang inah, hih department tuam pan a sum hong zangsak te tungah zong lungdam thu ka puak a, ZBLB ten 70,000 val dong zangsak inah, Education ten 50,000 bang zangsak inah, ciang Omen Hotel ten 45,000 zangsak inah, tu banah hih a pam ah Omen Hotel zuakna 60,000 zong hih lai zat in phalsak inah, tu banah ama pek a makaite hih building lam nang a suman a koih uh, fix a koih uh, 120,000 val zong tute kizang to ahi. Tua ahih manah, hih ci inah hamsapi tak inah vai kihawm to zel inah a kul bang inah, Lusei te pau le a tla cop i ci ing a, tu bang inah kisem to inah, tu hun a hon maning kideih ahih manah, department te tuam sum tampi kisawksak hi. Tu banah, hih Jubilee tawh kisai inah, hih sum bat, department te tuam pan a sum bat tampi, nuai tel te Jubilee tawh kituak inah hong maisak man un zong, department te tuamte tungah building committee min ah lungdam thu ka puak ahi. Tu banah sum pen tampi kul ahih manah, Sia Nang in mun tutuam pan ah ama phattuam ngaihna tawh sum tampi hong vaihawm khehsak a, tu pen a detail i soi tuan ung a, i sum muh teng pen i ngaihsut ciangin ah teng li teng nga bang ahi a, tu ban pen hih building lamna 990,000 bang vei in ah, tua ban pen mimal le a zaw deuh in ah Sia Nang hong vaihawm pian man ah Sia Nang tungah lungdam thu i puak ahi. A man a kul sempo mun tutuam pan hong vaihawmsak in ah, ei hih theih bat ahi lo, ngamdang pan zong huhna tampi i dong a, hihte pen Sia Nang tungtawn hong pai zel ahi a, Sia Nang tungah hih building committee min tawh lungdam thu ka puak ahi. Tua ciangin ah hiah, hih i lam ciam ah a pam ah i muh bangin a om lai a, hih lam nang ahi zongin ah, maban lak nangte zong a kuamah tek a mimal ahi zongin ah, i siate, i Sia Nang mah in zong mailam hun ah hong hanciampih lai in ah i ngen sasawn lai a. Ciang hiah inn sungah man tampi a kisuang a mimal hong huhte, man a za val bang kisuang hi. Hihte pen a mimal ah kisoi kim ditdet man lo ahih manin ah, hihte ah zong lungdam thu i puak a, a mimal soi tawngte sawtpi kisoi ahih manin ah, a sungah man kisuangte, 1000 hong pia zong, 1500 hong pia zong, 2000 hong pia zong mi tampi om a, amaute tungah zong lungdam thu i puak ahi. Soi tampi pen om taw in ah, ahi zong tuni program tam lai ahih manin ah, tam i soi ung a, i sum beihpi pen 99180 hi a, tu dinmun a kibei hi. A sung pen room li hi in ah, executive room tawh, accountant room tawh, computer room tawh, women secretary room tawh kibawl ahi. Tua teng report kong piak tu in lungdam ei.